Čovječe, da vam danas neću stići u Bauhausu. A ovo, a kaj je ovo, može za 10 popraviti, a? A ne znam kaj je, da li je popnice metara i kaj. A gledaj, ovo, ne si pitan. Samo ti treba, ja, kaj vi to sad ne meš. Možeš to znat. Pa možeš, da. Sad se ne meš čekat, ne znam koliko.